တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့တတွေ ငွေကြေးအခက်အခဲများမှ လွတ်မြောက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ စေထားကားဖြင့် ငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ငွေကြေးခက်ခဲနေကြကုန်သော တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေ ဤငွေဝင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် အိပ်ရာထကိုးခေါက် ပုံမှန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းအားဖြင့် ငွေကြေးအခက်အခဲများမှ လွတ်မြောက်နိုင်ပြီး မရှိစကားကိုတဲ့ မကြားရနိုင်ပါပေ။ Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, arahaṃ vijjācayāmīti. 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 Siddharamanaṃ vadāmi, siddharamanaṃ tuṇhāmi, Arahaṃ vijjācaraṇamedhetu. Cittarammaṇaṃ vadāmi, cittarammaṇaṃ tuṇhāmi. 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 Arahaṃ vijjācaraṇamedhetu.